Es una carta obtenguda per fòrça per los tolosencs que avián confinat lo comte Ramon V dins la glèisa Sant Pèire de Coquí lo jorn de l'Epifania, lo 6 de genièr, e los tolosencs an mainat una mena de revolucion per dire al comte: bon, ara n'i a pro, nos cal la libertat per nos organizar e per gerir la vila de Tolosa, si n'avèm besonh de vos demandar quicòm. E lo comte foguèt obligat de signar aquela carta, que ditz que, efectivament, lo comte demòra comte, per far de batèsta o per far la moneda, i a pas cap de problèma, mas per gerir la vila, serà los capítols que lo van far solets. Es interessant de veire l'evolucion de l'eveniment, perque a l'origina èra una iniciativa ciutadana e occitana, ambe d'actors culturals e politics occitans, qu'en 2008, pendent la campanha de las eleccions municipalas, foguèt decidit que la municipalitat de Tolosa prenguèsse en carga l'organizacion d'aquela commemoracion. Es plan, es quicòm d'oficial, mas belèu que i a pas pro de monde que ba sabon encara e calriá convidar plan, plan mai de monde e far mai de comunicacion. Il s'agit aussi de célébrer, outre ces libertés communales, de célébrer la particularité toulousaine, notre culture. C'est pour ça que je suis très reconnaissant au mouvement occitan, à toutes les associations, chaque année, d'être avec nous, main dans la main, pour redire ce moment, le commémorer. Soi venguda perque cresi qu'es un simbòl important per l'istòria, per uèi, subretot per los joves, de se sovenir qu'a Tolosa i aviá d'aplicacions de democracia abans la Revolucion. Coma parlam en occitan e que se faguèt en occitan aquela signatura de carta, ben, sèm aquí e anam cantar. Ieu soi de la Calandreta Còsta Pavada e anam cantar la devisa republicana. L'egalitat, la fraternitat e la libertat. A Tolosa i aviá una societat plan desvolopada e una consciéncia politica avançada. I aviá aquel esperit de convivéncia qu'existiá, amb de la possibilitat pels judius, pels arabes, per los catars, evidentament, que començava d'arribar. Tota aquela convivéncia, aquela toleréncia que fasiá que i aviá un esperit de libertat. E donc los tolosencs an decidit de s'organizar per gerir la vila e lo comte foguèt obligat de dire òc. E donc es un eveniment 600 ans avant la Revolucion, 600 ans avant la presa de la Bastilha, a Tolosa i aviá una vertadièra republica.